Sağlıklı bir insanın horlaması olmaz. Uykuyla bağlantısı. Bademcikle Merhaba değerli izleyicilerimiz. Şerefli Hayata Bakış programımıza hoş geldiniz. İkinci bölümümüzde horlama ve uyku apnesinden bahsedeceğiz. Kulak burun boğaz uzmanımız operatör doktor Mahmut Haydar Ustaoğlu ile beraberiz. Tekrar hoş geldiniz aramıza. teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz misafirperverliğiniz için de. Horlama maalesef hepimizin son dönemde sıkça karşılaştığı, özellikle eşler arasında. İşte çok horluyorsun, sürekli uyandırma, yok horlamıyorum. Acaba bu burun tıkanıklığından mı, geniz etinden mi? Yoksa herhangi başka bir problem mi var vücudunda? Aslında bu da bir yerde bize bir işaret oluyor. Yani bir kişi durup dururken horlamaz herhalde, değil mi? Doğru. Doktor Bey? Doğru. Sağlıklı bir insanın horlaması olmaz. O yüzden biz horlama konusunda aslında ikisi birbirine bağlantılı konular Tabii uyku ki. apnesiyle birlikte. Her horlayan kişinin uyku apnesi mi vardır? Evet, ikisi birbiriyle bağlantılı. Hayır. Her horlayan kişinin apne ihtimali vardır. Apnesi olan her kişinin horlama ihtimali vardır. İkisi birbiriyle ilgilidir. Çünkü solunum yolu yapısıyla ilgilidir bu. Horlama dediğimiz şey boğazda yumuşak dokunun nefes alma sırasında titreşmesiyle ortaya çıkar. Göğüs kafesi genişler, diyafragma kasılır ve bir negatif basınç oluşturur. Yukarıdan havayı içeriye doğru çeker. Sonra nefes verme sırasında bu dışarıya çıkar. Bu hareket sırasında çevre dokularda elastikiyet azalması, artma, şişme, engel, herhangi bir yapı sesin gürültülü bir şekilde, nefesin gürültülü bir şekilde çıkmasını sağlar. Bu yumuşak dokunun birbirine değmesiyle ortaya çıkar ve biz buna horlama diyoruz. Apne ise nefessiz kalma halidir. Yani o yumuşak doku birbirine değmez, sadece çarpmaz, yapışır kalır ve hasta nefes alamaz hale gelir. 8-10 saniye daha fazla bir süre nefessiz kalır, soluksuz kalır. Beyin devreye girip uyardığı zaman da gürültülü bir şekilde nefes alarak uyanır. Bu yüzden apnelerde genellikle tanıklı apnelere rastlarız. Çünkü eş uyandırmıştır. Ya korkuyorum ölecek diye uyandırdım eşimi. Doktor bey bir bakar mısınız gibi. Horlamada gürültü dışında rahatsız edici bir şey yok ama apne eklendiği zaman o hayati tehdit oluşturacak hastalıklara sebep olabilir. Kalp hastalarının birçoğu bu apne nöbetleri sırasında riske girebilir, kalp krizi geçirebilir. Nasıl anlıyoruz bunu? Bazı testlerimiz var ki polisomnografi dediğimiz uyku laboratuvarı en önemli belirti. Öncelikle horlamanın bir merkezi sebeple mi yoksa periferik sebeple mi olduğunu aydınlatmamız lazım. Bu uyku testiyle sağlanır. Bu özellikle şimdi uykuya geçmeden önce horlamanın da uykuyla bağlantısı kilolu insanlarda mı? Tansiyon dediğiniz için aşırı kilolu insanlarda mı? Hani bunun sebebi başka bir hastalığa bağlı olarak mı horlayıp uyku apnesi olayı gerçekleşiyor? Kilo önemli bir faktör. Horlamada artı apnede. Fakat her kilolu insan da horlamaz. Periferik ve genel sebepler demiştim horlamada. Periferik sebeplerde konu kulak burun boğazı ilgilendirir. Bu burun deliklerinden başlayıp yumuşak damak, küçük dil, bademcikler ta gırtlak seviyesine kadar olan bölümün patolojisiyle ortaya çıkar. Dolayısıyla kulak burun boğaz hastalığıdır horlama artı apne. Merkezi olunca o zaman nörolojik bir sebep araştırırız. O yüzden de nörolojiye gider. Daha alt sebeplerden eğer oluyorsa da göğüs hastalıkları işe girer. Ama kulak burun boğaz horlamanın çıktığı asıl sebep, asıl yer olan burunla gırtlak arasındaki mesafenin problemlerini bulur, çözer ve tedavi eder. Çocuklarda da karşılaşıyor muyuz? Tabii bu
Burun içindeki etler, geniz etleri çocuklarda horlama sebebidir, apne sebebidir. Hipertrofik çok büyük bademcikler horlama ve apne sebebidir. Peki bunu yaşayan her çocuk ya da her yetişkin cerrahi yöntemle mi tedavi edilir? Horlamada ve apnede kriterler var, cerrahi kriterler. Öncelikle medikal tedaviyle, hayat tarzını değiştirmekle elde edebileceğimiz sonuçları görmeliyiz. Eğer bu sonuçları müspet yönde değerlendirebilirsek o zaman cerrahiye gerek kalmaz. Ama her şeyi yaptınız, her şey normal fakat hasta horluyor. O zaman uyku laboratuvarına gider. Uyku laboratuvarının verilerine göre ne yapacağımıza karar veririz. O zaman da cerrahi bir seçenek olarak ortaya çıkar. Tedavi edilebiliyor mu? Horlamanın sebebine bağlı. Diyelim ki geniz eti var, çocuktan bahsettik. Geniz etini aldığınız zaman veyahut büyük bademcikleri var, aldığınız zaman hasta rahatlar, horlama biter. Hatta çok hastam olmuştur. Doktor bey bazen gidip çocuğum yaşıyor mu diye Nefesimi yatağına kontrol. bakıyorum. O kadar Evet, değişiyor. nefesimi Ama kontrol. erişkinde bu biraz daha farklı. %100 bir netice elde edemiyoruz horlama cerrahilerinde. Ama son yıllarda gelişmelerle gittikçe artan başarı şansımız var. Cerrahide ne yapıyoruz? Sebebe göre yönelik tedavi ediyoruz. Cerrahide burun kemiği eğriliği mesela kulak burun boğaz sahasında horlamayı arttıran faktörlerden biridir. Düzeltiyoruz. Küçük dil bakıyoruz. Burayı da açıklamam lazım. Buyurun. Ağzı açtığı zaman hasta dil, arkada küçük dil ve arka duvar gözüküyorsa bu horlamanın olmadığı, olmayacağı, hasta tedavi edilebilir, cerrahiye gitmeden tedavi edilebilir anlamına gelir. Ama dilde aşırı büyüklük, bademciklerde irilik, arka duvarı görememek, burundan rahat nefes alamamak gibi şeyleri gördüğümüzde de o zaman cerrahiye yöneliriz. Cerrahide kemik eğriliğini düzeltebiliriz, etleri alabiliriz. Bazen bademcikleri alabiliriz. İlk horlama tedavisi başladığında UPP dediğimiz uvulopalatoplasti yöntemi vardı. Bütün damağı olduğu gibi kesiyorduk, bademcikleri alıyorduk. Bu geri dönüşsüz bir takım şikayetlere sebep oluyordu. Hasta yutma güçlükleriyle geliyordu, boğazında takılmalarla geliyordu. Şimdi daha konservatif tedaviler yapıyoruz ve oldukça başarılı sonuçlar alınıyor. Bunlardan biri mesela küçük dili kısaltmak. Diğeri küçük dili hareket ettiren kasları sıkıştırmak diyelim, dikmek. Diğeri dil köküyle ilgili ise dil kökünün hacmini azaltmak. Yöntemleri var değişik değişik ama bahsetmeye gerek yok bunların. Cerrahiye karar verdiğimizde o. Ama cerrahiye karar vermeden önce mesela vücut kitle endeksine bakarız. Bir insan basit bir hesaplamayla boyunun metre olarak karesinin kilosuna oranlanması lazım. Kilo 90 kilo. Boyu 1,76. Karesini aldınız 3. 90 bölü 3 30. Vücut kitle endeksi yüksek. Erkekte bu vücut kitle endeksi 27'yi geçmemeli. Dolayısıyla vücut kitle endeksi aşırı bulunan, yüksek bulunan kişilerde hastayı öncelikle zayıflaması, artı hareket etmesi, hayat tarzını değiştirmesi, gece yemek yemeden yatması, alkol almaması gibi bir yığın tedbirler tavsiye ederiz. Onlara uyan hasta bir müddet sonra rahatlayabilir. Rahatlarsa cerrahiye gerek kalmaz. Yemek ve alkol kişinin yatış süresinden ne kadar önce olduğu da önemli değil mi? 4 saat en az mide boş yatmalı. Ama alkol her halükarda horlamayı arttırabilir. Uyku laboratuvarından bahsettiniz ama önce onun nasıl olduğunu bir açmak isterim burada ve diğer hangi testler uygulanılıyor? Polisomnografi dediğimiz uyku laboratuvarı bizim için en geçerli, en doğru yolu gösteren tetkiktir. Hasta tıpkı EEG çekilir gibi başına elektrotlar, EKG çekilir gibi ve solunum testleri yapılır gibi göğüse elektrotlar takılır ve bu şartlarda uyuması istenir. 8 saat boyunca uyku izlenir.
Bu uykuda apne atakları sayısına bakılır. Apne atakları 5 saniye ve 5'in altındaysa bir saat içinde 5-10 saniye buna hafif apne deriz. Çok önemli değildir. Eğer apne atakları 5-10 arasındaysa orta derecede deriz. Ama apne atakları 1 saat içinde 30'u bulmuşsa bu cerrahiye götüren kriterdir. Bu açıdan uyku laboratuvarı çok önemlidir. Bu uyku laboratuvarındaki uyumayı bir açabilir miyiz? Gece mi yatıyoruz biz? Nereye gidiyoruz? Nasıl oluyor? Gündüz uykusu mu bu? Kişi nasıl uyuyor? İzleniyor mu? Doğal uyku istiyoruz. Dolayısıyla testler, elektrotlar bağlandıktan sonra bir akşam uyku laboratuvarında misafir ediyoruz. Hasta uyuyor. Uyku sırasında EKG'leri, solunum sayıları, apne nöbetleri, parsiyel oksijen basıncı kandaki ölçülüyor, kayda geçiyor. Bu kayıtlar bize yol gösterici oluyor. Mesela ağır apnelerde bazen parsiyel oksijen basıncı 60'ın altına düşer. Bu hayatla kabili telif olmayan bir şeydir. Yani o anda kalp krizi geçirebilir. 80'e kadar bu ağır kabul edilir. 80-90 arası orta, 90'dan yukarı normal. Bu tabii ki uyku esnasında yaşanan apnede beynin oksijenlenmemesine de Bütün neden vücudun olabilir. oksijenlenmemesine sebep oluyor. Kalbe, beyne, Ani kişi inme de geçirebilir, İnme de senkop da geçirebilir. olabilir. Tabii senkop da olabilir, kalp krizi de geçirebilir. Ha, olabilir mi? Olabilir ama kesin olacak diye bir kayıt yok. Yani bazen horlamayı savunan hastalarımız şöyle der. Ya doktor bey, horlama aslanın kükremesidir. Yok, öyle bir şey yok yani. Aslanın kükremesi falan değildir o. Gürültüdür. Artı vücudu etkileyen, zorlayan bir süreçtir uyku. O yüzden horlama tedavisinde ve apne tedavisinde basamak metodu kullanırız. Önce hastaya hayat sistemini değiştir, kilo ver deriz. Sonra mevcut patolojiler varsa burundan, boğazdan herhangi bir yerde onları tedavi ederiz medikal olarak. Bütün bunlara rağmen düzelmedi, uyku laboratuvarına göndeririz. Uyku laboratuvarının neticesine göre de cerrahi öneririz. Peki ondan önce bazı cihazlar var. Gece uykuda takılan uyku apnesi. Nedir bunlar? Yani sizler öneriyor musunuz bunu? Öneriyoruz ama hasta uyumu son derece düşük cihazlar. CPAP diyoruz. Basınçlı oksijen veren cihazlar uyku kalitesini arttırıyor, oksijenizasyonunu iyileştiriyor. Fakat cihazı hastalar uygulamakta zorluk çekiyor. Genellikle reddediyor. Bir de uzun süre kullanımlarda işte burun bölgesinde, ağız çevresinde tahrişlere yol açıyor. Ama iyi bir süreç. Burada da yine cihazı kullanmadan önce apne ataklarını laboratuvarda belirlemek lazım, tespit etmek lazım. Artı eğer bu hastalarda apneyi kışkırtan bir kulak burun boğaz rahatsızlığı varsa onu düzelttikten sonra veriyoruz CPAP cihazını. Ama %100 uyum yok. O yüzden cerrahi metotlar daha iyi bu açıdan. Daha iyi sonuç veriyor. Evet. Peki uvaloplasti dediniz. Uvaloplasiden sonra da tekrar etme durumu var mı? Horlama vücudun içinde bulunan yumuşak dokunun titreşmesi. Demin dedik negatif basınçla hava çekilirken titreşmesi. Kestiğiniz yerlerden horlama kaynaklanmıyor. Ama çeper gevşediği zaman yine horlamaya sebep olabiliyor. Horlamada %100 tedavi yok. Ama apne ataklarını azaltıyoruz. Bu bizim için bazen yeterli olabiliyor. Ne kadar süre mesela o kişiden kişiye değişiyor mu? İşte biz bu işlemi yaptırdık 5 sene rahatım. Öyle bir şey var mı? Var. Öyle diyen de var. 6-7 ay sonra gelip doktor bey boşuna ameliyat olmuşum diyen de var. Ama indikasyonu doğru koymuşsanız, doğru yere temas etmişseniz, doğru metodu izlemişseniz tedavi %90'lara kadar ulaşabiliyor. Horlamadan korkmayın. Doktora gitmekten korkmayın. Yandan önerilere kulak asmayın. Mesela son yıllarda internete girdiğiniz zaman bir yığın
alet edevat tavsiyeleri var. Bir yığın ilaçlar var. İnsanlar bunlara boş yere çokça para harcıyorlar, emek harcıyorlar. Sonunda yine doğru adrese gidiyorlar. Özellikle de günümüzde yapay zeka var. Yapay zeka, evet. Yapay zekayı iyi derecede değerlendirip kullanan da var, kötüye kullanan da var. Dolayısıyla şimdi herkesin elinde hekimden önce yapay zekaya sorular gidiyor. Sonra doktora gidildiğinde evet doktor bey doğru söyledi, yapay zeka da böyle söyledi Öyle. ve bir güven oluşturuyor ister istemez. Ama hiçbir şekilde kişinin uzmanı kimse, biz uzman olmadığımıza göre zaten hastalandığımızda vücudumuz bir işaret verdiğinde mutlaka bir uzmana gitmemiz gerekiyor. Hep ne diyoruz? Erken tanı, erken teşhis hayat kurtarır diyoruz. Evet, yapay zekanın bu kadar yaygınlaşmadığı dönemde Avusturya'da bir hastanede, acil poliklinikte bir tabela asmışlar. Google'a sorup gelmişseniz cevapları Google'dan alınız. Diye. Evet, yani en kötü şey insanın kendine doktorluk yapmasıdır. Evet. Bir hekim bile bunu kendisine yaparsa hata yapar. Bir başka hekime başvuracak. Çünkü kendini değerlendirmek çok sakıncalıdır. Sağlık açısından. Sağlıklı hissetme hali başka, kendini tedavi etmek için değerlendirme başka. Evet. Bir de biz hep şunu karıştırıyoruz. Sağlıklı olma haliyle kontrol için uzmana gitmek, biz genelde hep hastalandığımız zaman hekime gidiyoruz. Aslında bu da yanlış. Yanlış tabii. O yüzden sosyalizasyonlar kuruldu, işte aile hekimlikleri kuruldu, basamak tedavi merkezleri, birinci, ikinci, üçüncü basamak tedavi merkezleri kuruldu. Yani öncelikle hastanın kontrol edilmesi, hasta olmadan önce hastalıklarının önlenmesi esastır. Koruyucu hekimlik. Koruyucu hekimlikte eğer başarıya ulaşamamışsak ve hastalık gelmişse o zaman tedavi edici hekimliğe geçilir. Peki bu yapay zeka konusunda kulak burun boğazda bir gelişme var mı teknolojik açıdan? Birçok şey var. Yani bu değerlendirilmesi, bu laboratuvar değerlerinin tam bilgisayar ortamında değerlendirmesi yapılıyor. Bazı cerrahi girişimler robotlarla yapılıyor. Var, uygulama çok. Bu konuda da aslında bir taraftan da iyi yönde etkili oluyor. Yani sonuçta yine de insan önemlidir. Alet ameliyat yapmıyor. Yine insan aklı yapıyor. Eski bir söz vardır bu Birinci Dünya, İkinci Dünya Savaşı yıllarından. Piyade girmeden başarıya ulaşamazsınız. Yani yukarıdan bombalarsınız, uzaktan bomba atarsınız falan ama Kara harekatı olmadan. piyade girecek. Evet. Öyle diyelim. Peki. Öyle diyelim. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz size. Konuk olduğunuz için, bizi misafir ettiğiniz için. Değerli izleyicilerimiz, bir programımızın daha sonuna geldik. Bugün sizlere horlama, uyku apnesinden bahsettik. Bir önceki bölümümüzde işitme kaybı ve çınlamadan bahsettik, kulak çınlamasından. Erken tanı, erken teşhis hayat kurtarır. Bir kulak çınlaması deyip geçmeyin, bir horlama deyip geçmeyin. Mutlaka hissettiğiniz anda kendinizi, ailenizden size bildirimler geldiğinde de lütfen bunları da göz ardı etmeyin. Sağlığınız bizler için değerli. Bizlere sosyal medya hesaplarımızdan, web sayfası iletişim formumuzdan ulaşabilirsiniz. Farklı bir konu ve konukla birlikte tekrar görüşmek üzere diyorum. Sağlık ve sevgiyle kalın.